Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana Akenya nĩmesĩ mũtongoi wa ũthũkũmi na ũla wa ũneena mana, aiweta kana ndeĩtĩkĩla ene nthĩ kũaanw'a nĩ atongoi ma mũlengo kana ma mũlei mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Aimaelekany'a atongoi ma ũlei na ĩleve yĩĩ yĩla ũkũweta ta yĩthĩaa na kelele mũno. Aineena kũya kanisanĩ wa Full Gospel Gatundu, kauntinĩ ya Embu, Ruto nĩwaweta kana ũteti wa kũvalany'a ene nthĩ ndwĩ na ũtethyo vaa nthĩ ya Kenya. Ndeto syake ikwatwa na iyĩkĩwa vinya nĩ amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Kĩĩmanĩ. Matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, vala wathingĩlĩĩla kana ene nthĩ ma isio ii meendeea kwĩthĩwa mesanĩ ya silikalĩ. Hosea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa Full Gospel Gatundu kũya kauntinĩ ya Embu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamelekany'a atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ĩleve ĩthei, ĩla ũkwasya nĩyo yĩ kelele, aiweta kana ene nthĩ nĩmesĩ mũtongoi ũla wĩ na ũthũkũmi na mũtongoi wa kũneena mana. Kwa hivyo, watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Ni mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele. Lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ndetĩkĩla atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei kũvalany'a ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mĩsinginĩ ya ũkavila na kĩmbaĩ. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali. Na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu, vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya Kĩĩmanĩ matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku na ngavana wa kaunti ĩĩ Cecily Mbarire maiweta kana ene nthĩ ma isio ii nĩmatethekete nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto na meendeea kwĩthĩwa mesanĩ ya ũsumbĩ. Wale ambao wanapiga kelele eneo hili wakisema eneo ya mlima ni fitina, ni ukabila, na sisi tunaambia, hiyo fitina unaweka wewe, hata sisi tunaweza weka fitina kama hiyo. Ati sasa unatuambia utoke kwa serikali? Hatutatoka ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Na tutigaũke kwenderua guoya na makasiriko. Marakara nĩ maku. Na guoya ũyũ ũrenda gũtwenderia nĩ twarega kũmĩgũ. Sisi tunataka watu wetu wasaidike. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.